Iya, guru, itu saja. Hasan. Iya, ada giliran. 2 jam, terus kelar. Iya, pulang jarang balik pas. Iya. Iya, 5. Berapa, Pak Guru? Iya. Hampir setengah. Berapa? Berapa sih? Itu dong jam di atas ya, 1 jam berapa lagi tuh? 1 jam nih. Kalau yang so rasa selesai, so bisa gini. Coba saja, kan, bukan. Baca langkah-langkahnya mendasari akan menyelesaikan. Tiga. Ada guru di mana? Ada dua yang Ini ada guru video-video. Kevin ya, selesai. Ya, Kevin, Frans. Saatnya jam ketiga dimulai. Bagus. It's time to begin the third lesson. 2 jam. Berarti Putri sering rangsang gitu. Angga, Angga. Oh, Angga. Oh, apa sih yang di kelas Angga? Begini dulu. Angga pesen. Ayo, bagaimana coba? Angga pesen. Dah.